¿Qué onda, gente? He estado leyendo en los comentarios que quieren escuchar cómo suena el neón. Ahorita trae la tubería suelta. Lo traigo sin el silenciador, lo traigo prácticamente directo. Entonces vamos a escuchar a ver qué tal. A ver qué tal suena. Vamos a echarlo a andar entonces, a ver qué tal. ¿Listo? Así es prácticamente como se escucha el carro. No sé si se alcanza a distinguir bien en el video porque como aquí en mi casa está muy encerrado el carro. Entonces, pues a lo mejor hace mucho eco y todo. Pero en realidad pues se escucha muy bien el grillo. Ahorita pues me ayudó mi esposa. Ahí se alcanza a ver en el video que trae a mi bebé en los brazos. Entonces prácticamente así se escucha. Voy a grabar después de esto un video antes de que se meta el sol andando en el carro, aquí afuera de la casa, pasando para que lo alcancen a distinguir qué tal suena. ¿Sale? Repito otra vez, es un motor DOC, doble árbol, turbo, ¿sí? Muchos me preguntan que si se puede turbiar un neón de estos, pero con la cabeza de un árbol. Sí, sí se puede turbiar, sin necesidad de meter esta cabeza, sin necesidad de meter esta transmisión. Prácticamente con el puro turbo del SRT4 es lo único que basta y necesita, vaya, y sus conexiones y todo lo demás. Pero así no inviertes tanto dinero en conversiones y todo. ¿Sale? Tengo un conocido, un contacto. Hay un chavo en otro canal de aquí de YouTube que se llama Carlos Gilza. Si quieren ir a buscarlo, el turbio tiene un neón con conversión SRT4, pero el turbo que trae él lo trae con su motor original del carro. No es como yo que le puse doble árbol, le trae su árbol original. Por si tienen alguna duda o quieren saber, búsquenlo, se llama Carlos Gilza, igual aquí en los comentarios, aquí en la descripción y todo, voy a dejar el enlace de él, donde turbió su carro, para que lo busquen y todo, ¿sale? Para que vean qué tal queda. Él también habla bien, especifica muy bien lo que le metió y todo, y para que vayan y vean a su neón. Su neón es una conversión SRT4, pero con motor de un árbol turbo, ¿sale? Hasta aquí dejo este video, espero les haya gustado. Suscríbanse, denle like y compartan.